HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Le lati roll out le tausaga o le 2008. Lau Tulafono le Faavae ua e pepelo ai au. A o le i faaifo i le matavanu le siumalama auā le fisaga o matagi, e mua'i aami le sau o le ola ma tau le puanaiaganoa i le maimoa ma le faafofoga mai o le mamalu o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Paia auā le afio Tama ma o latou aiga, aiga foi ma latou Tama. Le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Paia foi auā Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Paia le afio o Faatui, aemaise o tootoo o le Faleula Tauaitagata ma le mamalu i le Manuatele. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu foi i le paia o le aiga Sa Levi, faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o le tatou atunuu. O lo o latou nonomanu ia momoli talosaga aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. E fiafia lava e faailoa atu lenei polokalame ua faaigoaina o le Uumau Lou Tofi. O le tautua ma se auaunaga a le Faleoo i Uta TV ua amataina nei. Faamoemoega o lenei polokalame ina ia faatalatalanoaina le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i nei sitete o Utah i Amerika. E faaali so latou taofi i le tele o mataupu o lo o faapena ona vavao ma tapisa ai lo tatou atunuu i lenei vaitau, ia a o alo atu i le tatou faiga palota mo le masina fou. Lenei la afiafi, fiafia lava e feiloai i le afioga ia Leluaititiai Mike Faialaga Tanuvasa Luatua. O ia lava o se sui aloaia o le Faalapotopotoga o le SSIG e pei ona silafia ai e le mamalu o le tatou atunuu. O ia foi o se tamalii ua loa lana auaunaga i Matagaluega o le tatou Malo, ia a o le i malaga mai ma aumau i nei sitete o Amerika. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lau Afioga Leuluai Titiai Mike Tanuvasa i mo le tatou polokalame i lenei afiafi. E faatalofa atu foi i le mamalu o le tatou atunuu o Samoa, tamalii ma failauga, o faletua ma tausi, tama ma tina, tulou, taumatua atu ia te outou. Ia, le gata i lea o le autalavou, o alii ma tamaitai, o le tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. Talofa lava, lagi e mama ma soifua maua, soifua manuia lenei foi itula afiafi. Ia faatalofa atu foi i lau Afioga. Malo, malo soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, mai, le uluai Titiai, o le fesili muamua, e mafai lava ona e saunoa e faamalamalama le uiga o le, po o i le faalapotopotoga lea o le SSIG i le lalolagi. E mafai ona e saunoa e faamalamalama po o fea na afua mai ai, a o le a foi le mafuaaga na faatuina ai lenei faalapotopotoga? Ia, faafetai mo le faafesili. O le SSIG, po o le Samoa Solidarity International Group, o se ni vaega ia o ni o uso ma tuafafine i Samoa o lo o salalau solo i atunuu eseese. Sa amata mai na faavaeina ona o ni tulaga foi sa vaavaai atu ma silasila atu i Samoa i le tulaga ua i ai, ua amata ona fesuisuia'i ma amata ona i ai tulaga fesuiaiga i si o tatou atunuu. Ona ona i ai lea o le atugaluga foi lele ia i nai o tatou tagata o lo o aumau i atunuu i fafo, e tatau ona faatuina se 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 vaega po o se faatasiga po o le Samoa tuufaatasi o le lalolagi atoa. Ia ona ua vaai atu ua i ai ni suiga i Samoa, pei o le ala lea na ala ai ona tuufaatasi ina ia mafai ona galulue faatasi e ave se latou faasea ma tulaga o se fofo i tulaga o tupu mai i Samoa, tai pei o Tulafono ia na tupu pe na faavae pe na pasia foi i le 2008, ua aafia ma aia ai fanua faaleaganuu. Ia pei o si au faamalamalamaga puupuu lea. Ia mo le silafia e le tatou mamalu o le tatou atunuu, pei o le faalapotopotoga lea lea sa outou molimauina, o lea la sa latou savalia ia le mamalu o le tatou atunuu e faamalamalama ia le uiga o Tulafono ia, ma o le faalapotopotoga foi lea o lo o tumalosi e tetee atu i mataupu ua aafia ai eleele ma fanua faaleaganuu o tatou aiga i Samoa. Mai ke mafai ona e toe e faalautele le Tulafono lava lenei e vavao ai le tatou atunuu, le la 208. Ia. Faafetai mo le faafesili. O le, e sao le, le, saunoaga, o le faalapotopotoga lea sa latou savalia pe sa fai se savali e tau o le savali o le filemu po o le peaceful march ina ia tau atu ai i le atunuu ma e o lo o i totonu o le faigamalo i Samoa, e i ai mea sese, Tulafono sese ia pei ona e taua, pei ona maua. E i ai le lati ROA 28 po o le LTRA 2008 o lo o vavao ai ma e le o malamalama ai le tele o atunuu, ae sa femalagaai atu la le matou vaega po o le vaega nei i nuu ma alaalafaga taitasi i motu tele i Salafai ma faamalamalama i nai o tatou tagata le Tulafono lea ona sa pasia ae leai se malamalamaaga i tatou tagata na i ai. Sa pasia lava e le faigamalo lea o le HRPP ae le i ai se malamalamaaga po o se faamalamalamaina o nai o tatou tagata i le Tulafono lea. E i ai la le mafuaaga ua ala ai ona latou le faia le tulaga lea. O lau taumafai la e auiliili atu le vaega o le... Saunoa. O le lati ROA 28, o le 28, o le tausaga lea lea na pasia ai. O le Tulafono lea e faamauina ai pule o fanua. Po o le LTRA 2008, e faa-Peretania o le Land Title Registration Act 2008. I le amataga o lea lava Tulafono, po o lea vaega sa pasia i le 28, na amata mai i le 1998. Ae te silafia le mea lea na tupu i le 1998. O le taimi tonu lava lea lea sa na Palemia ai ia Tuilaepa. Sa malaga atu Tuilaepa ma nisi o le vaega o le ekonomisi po o le vaega e atiaea le tulaga tau tupe i Samoa, e faafesootai le faletupe lea e taua o le Asian Development Bank po o le faletupe atiae a Asia. Sa fesootai pe sa o e talanoa e manaomia ni nonogatupe mo Samoa. O le taimi tonu lea masalo pe 15 miliona le aitalafu a Samoa la i ai i le 98. Ina ua talatalanoa atu le Palemia Tuilaepa ma nai ona sui sa talanoa atu i le faletupe lenei, manatua foi tatou, o le taimi lena e le i lava se, e le i lava ni aseta, e le i lava ni mea foi e values, Poloketi e. Ia, po o se tamaoaiga. Tamaoaiga. E foi ni e faamau ai loan. Faamau ai, ia, ia, pe faamau ai aitalafu. Ina ua atu le Palemia i le Faletupe o Asia, sa faapea mai le Faletupe Asia, e lua lava mea e tatau ona fai i Samoa. E le mafai ona avatu ni aitalafu po o ni vaegatupe pe a le suia mea ia e lua. E lua mea ia na sa mananao ia le faletupe lea e sui ai Samoa. O le mea muamua na faapea mai le faletupe ia Samoa po o le susuga i le alii Palemia, e tatau ona sui ia, e i ai Matagaluega a le Malo, Matagaluega a le Malo sa i lalo o le Malo, e sa manao le faletupe lea ia e liliu faa-kamupani po o tumaoti, ia lesitala faatumaoti ia vaega ia, aua ne i pipii i totonu o le Malo ia Matagaluega. O le tusa o le mea muamua lena lea na mananao ai ia le faletupe lenei. E i ai lona mafuaaga, o le faataitaiga o le EPC, o le EPC o le Electric Power Company, ia matua sa i lalo uma Matagaluega a le Malo, o le Matagaluega o le EPC, Matagaluega o le Falemai, Matagaluega o le Uafu, Malae Vaalele, o le Matagaluega e Vaaia Fanua ma Siosiomaga o Samoa. Manatua, sa i ai uma lava Matagaluega ia, ae peitai na amata loa ona sui. Ua le toe i lalo o le Matagaluega, ua le toe Ministry, a ua Corporations. Mafuaaga, le mafuaaga lena lea ua tatou vaai i Samoa, ua le toe tele ni Matagaluega a le Malo. O la ua tele i kamupani, ua faakamupani, ua faakamupani tumaoti. Tai pei la o le faataitaiga o le, o le Samoa Land, o le Samoa, o le SLC, Samoa Land Corporation. So se, so se, so se matagaluega, so se kamupani ia po o so se vaega ua i ai le upu lea o le corporation, po o le limited, o lona uiga ua kamupani. Ua aveese mai le a? Matagaluega a le Malo. Ona o lenei le itu, ona e mafai e faletupe ia ona faaaoga le a? Le kamupani e faamau ai le se loan. Tasi lena vaega ala ai na tuvaevae ai vaega ia i Samoa. Ioe, ina ia manao le faletupe, a faapea e avatu loan i Samoa, o la ua i ai la mo aseta ia e mafai ona faamau ai. Aua e le mafai ona faamau i Matagaluega a le Malo, ona o mea ia o ministry e own e tagata lautele, Samoa, e own e le government, o le government o tagata lautele o Samoa. O le mea muamua la lena lea sa manao le faletupe e sui. O le mea lona lua, o le mea matautia la lea lea ua i ai le le latiro A la lea. O matua le taimi lena, sa masalo e 88% ia fanua o Samoa o fanua faaleaganuu, po o fanua tau Samoa. Na faapea mai le le faletupe, ia fai se tulafono e faaliliu ai fanua faaleaganuu e avea ma fanua tumaoti. Tumaoti. E aumai o customary lands e mafai ona convert i mo freehold lands. E i ai le mafuaaga. O le mafuaaga, e le mafai ona faamau ni loan ia, ni aitalafu i fanua faaleaganuu. Leaga o la e i totonu o le faavae a Samoa. E le mafai ona aitalafu ai nisi, e le mafai ona faamau, le mafai ona lisi, le mafai ona fai ni loan, le mafai ona totogi ni loan. O la e i lalo o le a? Faavae, Tulafono Faavae o Samoa. Vagana la, ua i ai se Tulafono e sui mai ai fanua ia e i se a? I fanua tumaoti. Fanua tumaoti. Ia, o le mea tonu lena na ala ai ona fafau le Tulafono lea e ta'u o le Tulafono e faamau ai pule o fanua. Pule o fanua. Ioe. O le Tulafono la lea, o le mafuaaga la na ala ai na faufau le Tulafono lea, ona ina ia mafai ona aumai fanua ia faatumaoti, ona faatoa mafai loa ona mamulu mai ia aitalafu po o tupe ia lea e mananao i ai le Malo. E pei o le tulaga lena na ala ai le faamaotiga lena o le tulaga lea o le LTRA. O totonu la o le LTRA, po o le Latiro A, i le vaega e 32, lea e fai mai ai, e lua tagata e saini i fanua pe a faaliliu. Faaliliu faatumaoti. Faatumaoti, a. Faapea o le aiga potopoto, se latou fanua pe fia ni eka, a. E tasi lava le tagata o le aiga lea e mafai ona alu saini le lesitala lea. Ia o tatou foi i Samoa pei o le sao lava, o le sao lava le tagata e pei o la e faamoemoe i ai le aiga po o le tagata o la e, pau lava lena o le tagata e mafai ona alu saini le fanua. E faaliliu ai. Faaliliu ai. Ma le saini mai totonu o le Malo po o totonu o le MNRE. O le MNRE o le Ministry o Environmental ma mea o Siosiomaga. Siosiomaga a Samoa. O le, o le, o se tasi la, a le o le loia o le Minisita, na te sainia le lesitala. Na e toalua la saini. E uma loa ona saini i i, saini i o, le toe ai loa se aia a le aiga i le fanua lea. Taumua mai. O le matautia lena o le Tulafono lea. Lea la ua aveese uma ai lava le aia a le aiga potopoto, ia ma suli, po o ai lava ia le fanau iti o a, ua le toe i ai se a? Se aia. Se aia. E mafai ona toe, ta toe foi tasi lava i tua i le mea lea na e taua i le lua saini ia e faapea mai e na o le lua lava saini e mafai ai ona liliu le fanua lea faaleaganuu e avea ma fanua ma eleele tumaoti. Se i toe faamalamalama tasi lava le vaega lea faamolemole a faafofoga. Faafetai, sa manaia tele le faafesili ona ia matau mai le atunuu le matautia o le mea lea i le vaega. O le vaega lea e 32 lea i totonu o le Latiro A. Vaega 32 lea mai ia faasilisili, ia faasilisili lea le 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 pulega ia faasilisili le le a foi nei, le malosiaga, ia faasilisili le malosiaga i tagata ia e saini, toalua la e saini i i e resitala ai le fanua. O le tagata mai le aiga e patino lava o le sao, Ia ma le sui mai totonu. Sui o le, o suli, suli o le. O le, ma le, o le sui. O le sui o le. Mai totonu o le MNRE, po o le Ministry of Natural Resources and Environment, po o le Matagaluega o Punaoa ma Siosiomaga Faanatura. Ia, e lua lava la saini ia. A le o le Minisita lea e vaavaaia le MNRE, ia po o le loia foi, ou te le na o le Minisita, o saini la ia e lua, e latou te sainia ia le lesitalaina o le fanua lea, ia, alu loa le malosiaga o le, fai mai le faaupuga 32, ia faasilisili le malosiaga o tagata ia e toalua. E tusa lava pe o oe e i ai lou aia i le fanua, e le toe a, e sili lava le a, sili lava le malosiaga o le toalua lea. O lona uiga, ua le toe i ai se aia a le aiga atoa, ua tusa ua aia la i i le aia a le tatou aiga atoa i le tatou fanua lea, po o le tatou fanua faaleaganuu lea. O lona uiga e oo lava i le sao o le aiga ma lona auaiga, e leai lava se, e leai so latou silafia i le tulaga, afai lava e finagalo le le vaega lea o le SLC e saini lea fanua e faaliliu ai i fanua faaleaganuu, e fai lava le tulaga lea. Manaia le faafesili, manaia ua e oo i le vaega lea. O le mea lena o lea e tupu i le taimi lenei i Samoa, o le tele o nuu ma alaalafaga, e ua latou le, e le o silafia e nuu ma alaalafaga, o la ua, ua la ua i ai SLC i tua o latou, tua o nuu. O le tele lena o nuu ma alaalafaga. Ina ua o atu le matou vaega e faamalamalama le Tulafono lea i alaalafaga i Savaii ma, na matou o ma ave ia mo mea o faafanua. Faafanua. Faafanua ia e le i taimi nei. Ia, ua tete'i ia nuu ma alaalafaga. O la ua i ai le pipii ai le sa SLC i I tua atu o latou. Ae sa le sa leai se mea faapena. Sa leai ni SLC. O Samoa, e tuasivi le isi nuu i le isi nuu. E alu atu lava le isi nuu tuasivi ma le isi alaalafaga. O le taimi nei, i faafanua la i Samoa, o la e nana e le MNRE, ae peitai sa matou mauaga le tele o kopi, a, o la ua i ai le SLC i tua o nuu. O le SLC la, o le Samoa Land Corporation. Ia manatua la tatou, sa i ai le vaitaimi sa na fua ai e Lavaena ia fanua i Samoa ma Ma faamauina, ma faapine. A ua pipii ai sa ia Samoa Land. O le uiga la, o le sa, o le eleele la ia la ua i ai le Samoa Land, o lea ua faamau ai le tele o aitalafu ia la ua alu atu i Samoa. Leaga foi, leaga foi o Samoa e leai ni aseta. Ae o mea ia e lua, mea ia e lua lea na faatonu ai e le faletupe ia Samoa e tatau ona fai, faatoa mamulu atu lea o aitalafu ia i Samoa. Pei o le, o le, o le, o le tulaga lena lea ua i ai, ia, manatua tatou i Samoa, ia, e leai ni tatou fanua po o ni eleele i Samoa, a, e le lava, e le tai lava, a o le ola o tatou aiga la e ola i Samoa, ua, ua vave le ola, a, Tupu tagata. tupulaga ma tupu ia nuu ma alaalafaga. A tupu tupu la nuu, a o lea e fai ma, ma aitala, ma faaaoga Ae i ai le vaitaimi o le tulaga le tulaga atugaluga maualuga lea i ai, ua la ua oo nei i le 2 piliona le ia Le aitalafu. aitalafu. 2 piliona. A alu alu lava e le mafai ona totogi, ia, e Ona apa mai loa lea o. Apa mai loa faletupe, o latou la latou te own ina pe o latou o le a pule loa ia i fanua ia aua foi o lea ua faamau ai ia aitalafu. O lona uiga, e mafai e le faletupe lea ona aumai ni kamupani mai fafo e faalisi i totonu o fanua nei. O le. Ia, manaia, lea ua oo lau, manaia tele tasi lena vaega e tupu. Ia. E mafai, e pule la le faletupe, e pule lava faletupe ia, po o ai latou te aumaia latou te lisia i i ina ia make up le tupe lea. Ina ia toe maua atu le tupe. Maua latou tupe. Ia ma owner e latou, control e latou fanua ia aua foi o la sa faamau ai ia aitalafu. E pule la latou po o ai e avatu e lisi ai. Ae afai e alu alu ua maea ona totogi aitalafu i fanua ia ua faamau, e le toe foi lava fanua ia i le tulaga faaleaganuu. E faamau lava e. Ko le ma, o le sau o lau fesili o le faatautia, le manaia ia o lena, o le mea tonu lena le Tulafono lea. E, e, nei sa fai le faamatalaga a Tuilaepa i lana interview i le isi taimi i le, i le, i le Tulafono lea. O na i luga o le YouTube, so e, e, sa saili ifo le YouTube ngai fai mai le faamatalaga a le Palemia. e faa-Peretania lana tali mai, once you sign it, you own it. Ia e uiga i le fanua ia, o saini, o le fanua la ia, e le toe maua e a? E le toe maua e le aiga. E le toe foi i tua faafanua faaleaganuu. Ona o la ua lesitala o le freehold. E freehold loa pe tumaoti. O le, o le, o tonu le, o le Tulafono lea, lea e fai mai ai, e, o le a, o le a tausimea ai le Malo po o le Faigamalo o le MNRE i fanua ia. Trustee ai latou i fanua ia. Ia, e uma loa lava le lisi lea, o la ua i lalo uma le control. Pule, pule aoao ai le Malo. Le MNRE, ia. Po o le vaega lea a le Malo. Ah, ia, o le mea lena lea e i ai. A o le fesili le uluai titiai, o lo o maua na saunoa le Alii Palemia e faapea i sana saunoaga foi i luga o upega tafailagi, e le mafai, e le mafai, ma e le mafai ona lisiina atu ia fanua faaleaganuu e faamauina ai ni aitalafu. A lea ua e saunoa, ua, e, o le a se finagalo o lau Afioga i lea vaega? E sao, a, manaia le fesili, aua o lea sa ou vaai foi i le interview po o le faatalatalanoaga a le alii Palemia, o lea sa faapea mai lana faamatalaga, e le o afaina ia fanua faaleaganuu o le Tulafono lea. Ia, ina ua fai lana tala lena, ua ou ataata aua o lea, o lea ia au, o lea ia au, lea ia au i faamaumauga o fanua o le matou nuu e 170 eka, a. Lea ua mamulu i Salasi, e faafefea lana fai mai e le o e le o afaina, a lea ou te nofo ma le. I Nofoalii lea. Nofoalii, i Nofoalii e 170 eka, la ua ua i lalo o le Salasi. E sese ma e talapelo le le saunoaga lea a le ona o le taimi nei, ia ua alu i lalo le pasene o fanua faaleaganuu. O le faataitaiga o le isi faataitaiga o Satapuala, Ia, o Satui, Satui ma Lufilufi, ia, o, ia, o tou foi itu, a, o Gataivai i Savaii. O le tele o ia o lalafaga i Savaii, ua, ua afaina fanua faaleaganuu. O le, o lea ua tau mau atua le, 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 ia, ia, le, ia le tulaga la e tau ma, o la e faapea la vaega o le, fai mai o fanua tau Samoa, a, fai mai e ese. Leai, o fanua tau Samoa lea e pipii faatasi ai ma fanua faaleaganuu. O fanua tau Samoa o le latou talitonuga, o fanua e le i, e le i faaaogaina e tagata i nuu, a, e le i oo i ai le tā a le nuu, a. E le i oo i ai le faiga o faatoaga. O latou la mafaufau la i ai, o fanua ia e tatau ona le, i lalo i lalo o le SLC, a. Ae le iloa, e leai o fanua pei ona ou talatalanoa muamua, e tuasivi le isi nuu i le isi nuu. O fanua uma ia, o fanua i totonu o le nuu lea, a. Sa i ai tuaa sa latou faia ae le i oo mai i le tatou vaitaimi. Ia, o le a la o fanua faaleaganuu ma fanua tau Samoa, o fanua uma lava e tasi, aua e pipii lava o fanua faaleaganuu, fanua tau Samoa. Ia pei o si au fesoasoani atu lena i tulaga la e i ai. Ua tele lava nai aiga ma nai nuu ma alaalafaga Ua, o la e ua afaina a latou eleele tai 100 eka. Faataitaiga o Fusi foi i Savaii. Sa O le isi, ia, o le isi 100 eka na i lalo foi i Gataivai. Ia, Gataivai, ia, e ova ma le 100. E tele lava, aemaise lava la si'i a le motu tele i Salafai, ua matuai tele lava ia i tai i ina i Palauli. O matua, ua alu sa faasolo atoa ai le SLC i uta i ina i tua atu Palauli. Ia o Asau le isi, ia. Ia a la e talatala pepelo lava le alii Palemia fai mai e le o afaina, a lea e i ai faamaumauga e faamaonia ai o la ua afaina. Na ou, na ou matamata atu i le saunoaga ma faalogologo atu i le saunoaga Muina Liuga o le, o le, a foi, o le sui usufono mai i Gataivai. Sa ia taua ai faapea, O lea ua uma le lisi, na lisi le tatou fanua, a, ua uma tausaga na lisi ai. A la lava i lalo o le, o le, o le, o le SLC, pe aisea ua, ua le mafai ai ona aveese, a la ua uma le lisi. Ia a o lea na tali le alii Palemia, ua leva ona e nofo ae te le sau e faapea mai ua uma. O le a se, o le a se finagalo o lau susuga i, e, se, e, O le, o mo mea o, o mo mea o tala faapolokiki, a, e tau ana uga'i mai luma. Pei lava foi lele, na E faatalitonu ai tagata. Pei foi lele i le faaupuga foi lele o le galu e na ona faafua ae le ae le faki. E leai, aua o li, lea la ou tala sao atu lava, o le isi sui lena o Liuga, o le tasi lena director o le SLC. O le SLC, pe toafitu tagata la e i totonu o owners po o directors, a. Ia, e aafia ai ia Tuilaepa. Ioe, e aafia ai foi ia Liuga, o se tasi uso o le au Nelsoni, ia ma le isi vaega e toalima, toafa na e na ia uma, ae na o suafa ia na ua faailoa atu, ona o la e silafia e le atunuu i lau. O tagata ia lea latou te own ina le kamupani lea, SLC. Ia vaai la i ai i le tulaga lea e i ai. Ia, o le SLC la, ia, a tutu ai i se isi itu, ia, o la ua own e le aualii na le tele o, tusa o la ua, ia au ai ua faaaoga le Tulafono, ua ave faamalosi ai pe i le gagana faa-Samoa, ave faagaoi ai fanua ia, faagaoi. Ae ave ia latou e faaaoga e faamau ai aitalafu, fai ai latou, atiae ai latou aiga. Ui ae faafea lea, le aiga o le nuu e ona fanua. A, Aemaise o tupulaga lalovaoa. Tupulaga lalovaoa Samoa. O le fesili a le uluai Tiai, a faapea nei o le a, o lea ua, manatua foi le soifuaga nei e le tumau ai le soifua ma le ola. A faapea nei mavae atu ia, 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 ia nei ia tamalii ia ua latou saini i luga o nei fanua, o lea i lalo o le kamupani, e mafai ona toe faaauau i nisi o latou fanau pe, pe taatia ai lava faapea i luga pe e omai nisi sui o le Malo ma faaauau ai pea le, ia latou saini ia e. O le, o le foi nei, o le, o le atugaluga lena lea e i ai, aua tatou te le iloa ia, Taualumaga. Ia, tatou te iloa mea la e tutupu i tua o le, o le, i tua atu i le faitotoa, a. Ia. Aua e ese lava foi ia faamatalaga i le taimi nei, ese ia, ia mea la e tatou te le iloa i tua. Ia aua o le taimi nei, a ua faapea o la ua i lalo o le SLC le fanua, ia ua control atoa lava la le, e latou ia e latou te, a, ia e pule lava la latou i le mea la e i ai. Ia a faapea la ua pule latou, ia e pule lava latou pe a, pe ave i latou aiga, aua foi la ua laualii e own ina le, a. Lea ua, ua latou umiaina fanua ia. Umiaina fanua ia. A, a o lea i lalo e faaaoga i lalo o le kamupani lea. Kamupani le SLC, a. A se i ou toe foi lava i tua i le mea ua galo ia te au i le, i le, i le Tulafono lea, a. I le, ua galo ia au le, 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 le LTRA, a. O le, o le Faamasinoga foi, o le isi vaega o le, o le, o le, o le Tulafono lea, i le vaega 9, a faapea e, e fai se ta faamasinoga, a, pe, a i le, i le fanua, ae malo au, ia, e okomeki lava, e okomeki lava na resitala, tusa e ana ou malo lava, ave le pepa lea i o le, le MNRE, okomeki lava na resitala fanua lea ia au. O le isi lena vaega matautia lea e i ai, ua le toe i ai se tou, ua fiu la outou e toe, toe taumafai foi lele e toe ave le se apili a, ua faafaigataina lava, noanoatia lava ia le aia foi lele e toe, toe fai ai se isi, leaga o la ua resitala. Ia, e tusa la pe na fai sese, pe na alu lava o togi tupe ai ma ai, a faataitaiga, a, ae oo malo la ona o tulaga ia, Ia, e okomeki ana lesitala uma le fanua lea ia au ma lou aiga. A tusa la pe o au o le sao, O le se sao po o se suli fai, a, Suli po o se tama fai. suli, ioe. Ia, lea la ua malo le suli fai i le, le suli Suli moni o e le ona i fanua ia. Ia, ua le toe i ai se tou aia i le fanua, la ua, la ua ia au ma lau fanau ma, a. Aua o le tasi lena malosiaga o le Tulafono lea e, e le tatau lava ona i ai, a. Aua e tatau lava ona faalautele le aia e o ai tagata e finau ma ave ia tulaga faamaumauga i le mea e sao ma le mea e tatau ona fai i fanua ma fanua aiga ma tulaga faapea. I le tou a savali lea na savalia ai ia le motu o Salafai ma Upolu foi i faatalatalanoaga, o le a se tali mai a le atunuu i lea vaega? Na faateia o latou lagona pe o le a se sau maitau i ai i le tali mai a le atunuu i lena foi vaega sa outou savalia? A manaia faafesili. A ina ua ua oo atu i alaalafaga, o le tele o nuu ma alaalafaga matua alaalafaga matua faateia ia tamalii ma failauga. Tele latou e le i iloa, e le i iloa, E le i malamalama e le o malamalama. A na pau lava le mea la e i ai latou mafaufau e le o afaina fua latou fanua. O le tele o nuu ma alaalafaga fai mai e le i, e le o afaina ia latou. Ae ina ua matou faaali atu ai faafanua, ia ua, ua teetee, teetee, ua tele la, ua lulu ulu ma, pei la lena na amata ona fagufagu mai ma amata ona fesiligia e tagata le Tulafono lea. Ia, o le pei ona ou fai atu, o le tele lava na o alaalafaga ma nuu e le i malamalama, e le o iloa le mea lea e tupu. Na pau lava tagata ia e latou te silafia ma iloa le mea lea e tupu, e na o latou ia na sainia ma fausia le Tulafono, sainia le Tulafono, pasia le Tulafono, pau ai o tagata o la e iloa le mea E malamalama. A o le lautele o le atunuu, e le malamalama. O le tasi lena soli faavae o le O Tulafono. Soli faavae o le Tulafono lea. E lelei le o iloa e le atunuu, a o le a o so o se Tulafono lava e fono nei e talanoaina ai fanua faaleaganuu, e tatau lava ona tapa le finagalo o le atunuu ma palota le atunuu. O le 2/3 po o le sili atu foi o le palota, faatoa mafai laia ona talanoa le ia tulaga o fanua faaleaganuu. Leaga o la e i lalo o le faavae, Tulafono Faavae, e le mafai ona lote mea ia, vagana ua fai le plebiscite po o le referendum a. E tatau ona pasia mai tua e nuu ma alaalafaga, ona o latou ia e ona ia fanua faaleaganuu. Ae le i faia la se mea faapena, tasi lena soli faavae i le Tulafono lea. Aua foi e silafia lelei lava e Tuilaepa. E le mafai ona ioe le atunuu. E le ioe le atunuu. E le ioe le atunuu. E le, leaga na fai lava faapea, faigagā, tusa la ua faigagā, pasi gagā ia i le Tulafono lea i le 2008, ia lea e le o loa, lea la faatoa amata ona malamalama Ala mai le atunuu ma malamalama. A ua fai si tuai laitiiti ona o le tele o fanua ua alu. Tele o fanua ia ua alu faamau ai aitalafu. Ae peitai, ia, e faamoemoe lava i le faiga palota lea e uma atu nei. Ina ia suia le faigamalo. Ia sui. Aua e pau lava lea o le auala e mafai ai ona toe faafoi ai fanua, o le o le sui o le Malo ma soloia le Tulafono lea. O le soloia ese lava o le Tulafono lea, ina ia mafai ona toe toe foi lava fanua faaleaganuu ia i nuu ma alaalafaga. Ae mafai foi ona tauga o le mea, o le felogologomai ma le Malo i mea faapea, aua e manaomia lava nai fanua aua le atinaeina o le atunuu, a, e manaomia. Aua o le mea lena na e sau i totonu o le o le Vaega 109, 102 o le Tulafono Faavae, fai mai, e le mafai ona fai ni aitalafu, vagana ua ua faaaoga e le Malo e fai ai ni tu ia Galuega, galuega faale-Malo, o public service, ia atinae. Ia o mea la na, e tatau malamalama ai le atunuu. Ou te iloa foi, e loto manaomia foi toe fiafia le atunuu. E malamalama le atunuu pe a E faamatuu mai. Pe a faamatuu mai, fulisia se latou finagalo se atinae, e fiu ma fai. A o le mea la lea o lea ua faigagā faapea, ia o le mea la lea e, o foi Samoa e oo loa i mea o fanua e, tulou lava, e oti ai lava le tagata. Mea ia o fanua, mea ia o fanua, o le history lena a Samoa, pau lava lea o le mea e oti, tele ina oti ai le tagata i Samoa, o latou fanua. Ia, tulaga la faapea, lea la pei ua i ai le ita i le atunuu, ona o le faigagā, maua atu o la ua aveese fanua, o la ua i ai isi igoa i tua, a o la e saofafai tamalii ma failauga, sa tatau lava ona Ona latou fesiligia. Sa ona fesiligia finagalo o nai o tatou tagata. O pei ona ou fai atu o le atunuu o tatou, e loto alofa. E mea faapea, e malamalama lelei lava pe ana soalaupule ma faamalamalama lelei. Ioe. Ia, aua o la e malamalama lelei le atunuu o la e tau atiae si o tatou atunuu. E mafai ona mamulu atu nai fanua e fai ai lea mea ma lea mea. A o le faalavelave, ona o la ua Ua pule toatasi lava le SLC na o latou e faaaoga uma fanua ia ma tulaga faapea e fai ai aitalafu. E faatusatusa lenei atunuu o tatou aumau ai, a. E i ai ni, e i ai ni faiga e faapena i totonu o lenei Malo i, pe leai? Manaia ia le faafesili. O lau tala foi lena le masani na ou ma ou talanoa ai i uso la i Samoa ma nai o tatou tagata i Samoa. Pau lava lea o le mea e ese mai ai Samoa i lalolagi atoa. O atunuu ia i fafo, e leai e own e le Malo. E i ai le power a le Malo i fanua uma. Tusa lava po o Tusa pe own e oe, a faapea o lou fale, a faapea ua pay off lou fale ma lou fanua, e leai e totogi lava e oe le tax o le a? O le fanua, o le property tax. Leaga foi e le o oe, o lea e tu le fale i luga o le fanua a le federal, a le Malo. O Samoa, pau lava lea o le atunuu e a, e own e oe lou fanua. O le, o le, o le, o le, o le popolega la lea e i ai, aua a uma loa ona lesitala, a alu alu lava ua lesitala uma i lalo, e i ai le taimi i le augatupulaga i luma, E totogi ai e tax, e tax ai ia, ia, aua foi o la ua i lalo o le Malo le malosiaga o fanua ia, a. Ia. Tau maua mai. Pei o le mea lena lea na ou fesili ai, a, aua e i ai lava le matematega i tulaga na e oo i ai le tatou atunuu, e totogi tax o fanua pe o e leai. O le tulaga nei pe a faapea ua oo uma, ua lesitala uma fanua nei i lalo o le MNR, MNRE, aua o le vaega lea o le vaega a le Malo, lea la latou e tau o le trustee, latou e foi nei e vaavaaia ma ia ia fanua ia. E manatua la, e i lalo loa le Malo, pule loa le Malo i le faiga e fai ai. Ia, e i ai le taimi i augatupulaga lumanai ma le isi lumanai Uma atu lea tupulaga, ia, o le a totogi ai ia ia tax. E faaono le moi e le tatou luga i le taimi nei, ae ona o tulaga o lea ua faamaualuga, ua maualuga le le malosiaga o le Malo i fanua pe a uma ona lesitala, e oo i ai, e oo i ai tulaga. Tatou tulaga lea. Talofa. Le isi vaega faamolemole se i le i le amataga maiga o si ou toe faamanatu laitiiti lava i le o le i le faiga o le fausiaina o le o le la Tiroa, ina ua atu le Palemia pei ona ou talanoa, sa mamulu mai le $3 miliona. Aua e $10 miliona lea sa na manaomia, ona aumai lea muamua le $3 miliona ma le ma le agreement ma le ma le latou maliliega lea na fai e fau le Tulafono. A uma loa ona fau, ona mamulu mai loa le isi 7,000, I mean 7 miliona faaatoa le 10 miliona. Ona na totogi foi e le e le faletupe lea ia ni loia mai Ausetalia se toalua sa malaga atu i Samoa ma ma nisi foi o loia sa i Samoa sa latou amataina le fau le Tulafono lea. O le Tulafono lea, e pei lava ona aumai le loia ia mai Ausetalia, o le system lea po o le systematic lea sa faaaoga e Ausetalia e aveese ai ia fanua a nai tagata foi e au aborigines, nai tagata uli foi Ausetalia. O le system lea lea na aveese ai le aia a nai tagata ia i le taimi na faoa ai foi latou fanua. Lea la na aumai ai tama ia mai Samoa latou faufaua le Tulafono lea. Pei sina faamalamalama ina ia malamalama le atunuu po o fea mea e oso mai ai le Tulafono lea. Tulafono lea. O loia mai Ausetalia ma loia i Samoa sa latou fauina le Tulafono lea. O lona uiga le uluai alii, afai nei ma le, ma le vaavaai atu i Tulafono ma le taualumaga o fanua ia ua amata ona i lalo o kamupani nei, e ono i ai se feteenaiga pe afai nei ae tulai mai se faigamalo fou ae toe toe faaleaogaina le Tulafono lea, a lea ua uma ona saini le feagaiga lea ma, ma faletupe o, o le a, mata e faaono i ai se feteenaiga i, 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 i le vaega lea. Ne i te i ua oo atu i nisi vaega e le, e ogaoga atu i lo. O le foi nei, o le faamoemoega lena pe a i ai se suiga o le faigamalo ina ia aveese le Tulafono lea. Aveese le Tulafono lea. Atonu lava e le ailoga e i ai se feteenaiga po o ni ona o lea foi e talosia ae o lo o lo o i ai i totonu o le manulauti a le FAST. A le FAST. Ia le vaega lea o le Lati Roa, Roa, talosia ae o lo o i ai i totonu o le latou agenda e ina ia aveese. O le ona ou faalogo fai mai e latou te toe teuteu, ia, talosia ia ia aua, aua o le matou ia pati o le Faamuamua Samoa, e matou te mananao matua aveese, aveese atoa, matua aveese atoa. Aua ne i toe i ai se mea. Ioe, ia faitalia lava lea aua e i ai fale, o le faletupe, le isi faletupe lena e sau ai loan o le faletupe a Saina. E le tasi se faletupe o le. CCP, ia, a le Communist, Chinese Communist Party, aua o le vaega e own ina le tele o faletupe i Saina. Tasi foi lena faletupe o lo o sau ai le aitalafu lea. Le tele ina fai mai o le meaalofa, o le meaalofa, e leai e leai se atunuu valea e fia piliona e aumai faameaalofa, e leai. Se i vagana ua i ai ni aseta e faamau. Ua i ai ni aseta, ua i ai ni maliliega e saini, saini, feagaiga. Feagaiga. Aua e pei ona ou fai atu o le malae vaalele, o le uafu, o lea ua private sectors, ua aveese mea ia, ia, a alu alu lava e le mafai ona totogi, ia ua own. Tagofi mai loa tama ia. Ioe. O le mea muamua lena na ala ai ona fai e le aualii na tuu i ai le uafu, tuu i ai le malae vaalele, aua foi a faapea e le own e latou mea ia, they have a right e omai ai i totonu i i, cause o latou la ua e ona le ia le uafu ma le malae vaalele ma mea faapena. Faataitaiga, pe a faapea e alu alu e le mafai ona totogi ia mo aitalafu ia le faamau ai i lalo o la. Ia, ae ona o le ta, o le ta taimi faatulagaina a le uluai tiai, ia ae avatu ia le avanoa mulimuli lenei e te saunoa ai ma avatu sau fautuaga i luma o le tatou atunuu. Ia e faamanatu ai foi ia tulaga e pei ona i ai ia tatou eleele ma fanua ua oia talu ai nei Tulafono. Ia, Faafetai mo le avanoa. Ia, Samoa e valuvalusia aa o le fau, ma fautuaga lava e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ae tatou te tilotilo lava vaai vaai mamao i le tulaga ua i ai ia tatou atunuu i tulaga i tatou fanua. Ou te te nofo ma ou ma lagona lava lou alofa i tupulaga talavou, aua ia i tatou i Samoa ona o sina tamai atunuu lava, o se tamai laueleele lava, ia tautuana ma tatou e maua le tupe ae le toe maua fanua pe a mou atu. O le isi 50 tausaga lumanai, po o le isi foi 100 tausaga lumanai, po o le a silafia, po o le a se silafaga a le Atua ia i tatou ma uma atu le tatou augatupulaga, a oo i le taimi lena ae ua leai ni fanua, o le a fesiligia e tatou fanau ma tatou fanau po o le a le tatou mea lea e fai i fanua ua pologa ai latou i lena vaitaimi. O mea tatou te faia i le taimi nei, e aafia ai a tatou tupulaga ma le fanau i le lumanai. Ia, le, ou te valuvalusia aa o le fau ma ou te fautua atu i le agaga tuualalo ina ia tatou galulue faatasi e mafai ona suia le Malo ma aveese le Tulafono lea, ona o lea ua amata ona pologa, ua amata ona i ai le le mativa i nai o tatou tagata, ona ua amata ona moumou malie atu le tatou fanua faaleaganuu. Ia o si a'u fautuaga lea, ia alofa le Atua ma i ai le faamanuiaga a le Atua ia maua le soifua laulelei i le malu, le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ma ia i ai foi le agaga o le Atua i le faiga palota ina ia mafai ona faataunuu le mea moni, ma ia maua le finagalo ia mafai ona i ai se suiga lelei, ia aua foi le lumanai o ni o tatou fanau ia ma le tupulaga lalovaoa. Ia, ou te faafetai atu mo le avanoa, ia faasoifua ia. Ia lena Samoa ma lau faafofoga i lenei polokalame, i le finagalo faaalia foi o le Afioga ia Leuluai Titiai Tanuvasa, ia i lona manatu faaalia foi aua lava tulaga ogaoga ua i ai ia eleele ma fanua o le tatou atunuu. O le faamoemoega maualuga lava o lenei polokalame, ina ia faatalatalanoa ia le mamalu o le tatou atunuu, aua o le fatu lea o tatou aiga, ia o fanua ma eleele. A o lenei itula, ia afai e i ai foi se upu ua sala i lau faafofoga mai, ia faamagalo ia i maua nei. Ae toe tuli tatao mai le vaiaso fou, o le a soosoo atu pea le tatou polokalame lava lenei o le Uumau Lou Tofi. Atoa ai ma nisi foi o tamalii, ia, mo nisi polokalame a tatou o fuafuaina. A o lenei taimi, ia, manuteleina au faasausauga Samoa, alofa tele atu.